Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakax fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masurux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin mä anatawiki utjawayi. Independiente Petrolero tamax 4 gol 0-ru Libertad Gran Mamoré tamar atipawayi. Narir gol Robin Ramírez jupaw 19 k'athar uchantawayi. Ukxarux Humberto Osorio jupaw 23 k'athar payir gol uchantaraki. Ukat kimsir gol Edwin Rivera jupaw 32 k'athar uchantarakinxa. Payir pachanx Yesid Martínez jupaw 68 k'athar pusir gol uchantawayxaraki. Jichhürutakix aka yant'äwin kimsa anatawinakaw utji. Real Santa Cruz tamax The Strongest tamampiw Real Santa Cruz anatañ uyun 3 jayp'ur arataskani. Ukxarux Guabirá tamax Royal Pari tamampiw Gilberto Parada anatañ uyun 5 jayp'u chikatanir anataskani. Ukat Real Tomayapo tamax Oriente Petrolero tamampiw Cuarto Centenario anatañ uyun 8 arumar anataskani. Masurux Europa tuqin mä suma uñt'at tamakiw anatt'awayi. Niya Serie A yant'äwin Spezia tamax 2 gol 1-ruwa Inter de Milán tamar atipawayi. Spezia tamatakix Daniel Maldini ukat M'Bala Nzola jupanakaw golanak uchantawayapxi. Inter de Milán tamatakix Romelu Lukaku jupaw sapa gol penalat uchantawayi. Jichhürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax janatapxarakiniwa. Niyas La Liga yant'äwin 9 alwarux Real Madrid tamax Espanyol tamampiw Santiago Bernabéu anatañ uyun anataskani. Premier League yant'äwin 8 alwa chikatanirux Bournemouth tamax Liverpool tamampiw Vitality anatañ uyun anataskani. Ukat 11 alwarux Leicester City tamax Chelsea tamampiw King Power anatañ uyun anataskani. Pachpa pacharux Tottenham tamax Nottingham Forest tamampiw Tottenham Hotspur anatañ uyun anataskani. Ukat 1 jayp'u chikatanirux Crystal Palace tamax Manchester City tamampiw Selhurst Park anatañ uyun anataskani. Serie A yant'äwin 1 jayp'urux Napoli tamax Atalanta tamampiw Diego Armando Maradona anatañ uyun anataskani. Bundesliga yant'äwin 10 alwa chikatanirux Bayern Múnich tamax Augsburgo tamampiw Allianz Arena anatañ uyun anataskani. Ukat 1 jayp'u chikatanirux Schalke 04 tamax Borussia Dortmund tamampiw Veltins Arena anatañ uyun anataskarakini. Ligue 1 yant'äwin 4 jayp'urux Brest tamax PSG tamampiw Francis Le Blé anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.